Inuugujoq allanittaaqqat aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Tassa siullermilli naalakkersuisooqatigiit Siumukkut Atassutikkut Demokraatillu pillugit killiffik sammisaqarfeeqqaarallassavarput. Suleqaterpullu Nuno Isbosethsen Namminersorlutik Oqartussat allaffeqarfissuaniittoq toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Nuno, ualeq manna malinnaavutit, nutaarsiassat kingulliit suuppat? Tassa oqaatigisinnaavara Demokraatit Atassut Siumullu suli naalakkersuisuutitaqarmata. Taava tassa imaappoq suli naalakkersuisooqatigiit taakkua oqaatigineqareersutut atapput. Tassa naalakkersuisut qulingiluaasut taakku atorfitsik tamarmik paarigaat suli oqaatigisinnaavara. Nuno Isbosethsen uterfigeqqissavatsigit tassuugunnguaq, ataguli ullumi siusinnerusukkut susoqarsimanera takusaqarfeeqqaalaariartigu. Piffissami aamma siuliani. Attaveqarnermut naalakkersuisup ullaaq qulinniit apeqqarissaarfigineqarnerani angallannermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissummut isornartorsiuiungaatsiarsimasut Inuit Ataqatigiinneersut Sara Olsvig aamma Aqqaluaq Biilmann Egede peqataanngitsut maluginiarneqaqqaarpoq. Taakku marluk isornartorsiuingaatsiarsimasut sooq peqataannginneri KNR-imiit uppernarsisinnaasimanngilarput. Taamaattorli Siumukkut Inuit Ataqatigiinnik naalakkersuisooqatigiinnissamut siunertaqarsimasinnaallutik ataatsimeeqateqartut KNR-imiit tusarfiit arlallit oqaloqatitta paasinarsisippaat. Taamaalilluni apeqqarissaarnermi IA-p siuttui marluk peqataannginnerisa tamanna peqqutigeratarsinnaallugu. Nuno Isbosethsen, paasivarput ullumi siusinnerusukkut tassa susoqarsimanersoq. Inuit Ataqatigiit Siumullu tamanna pillugu qanoq oqaaseqarpat? Tassa ualeq naallugu akunnerup ataatsip matuma siorna tikillugu oqaaseqartinniaraluarpakka Kim Kielsen kiisalu Sara Olsvig. Taamatullu toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni aamma apersorniarlugit neqeroorfigisimagaluarpakka, tamannali iluatsinngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsenip oqaatigaattaaq naalakkersuisooqatigiinneq pillugu nalilersuisoqartoq. Tamanna qanoq paasisariaqarpa? Ukiut marluk matuma siorna decembarimi naalakkersuisunngortitsipput. Pissutsillu taamatut ingerlaannassappata ukiut marluk qaangiuppata Inatsisartunut qinersissalluta. Killiffik suna pineraa ilisimanngilara, kisianni eqqumiiginartippara tassa aningaasanut inatsit novembarip qeqqani uani pingajussaaneerneqassaaq naggataarneqarlunilu. Taanna pilernerani nalilersuiniarnera taanna iluamik paasinarpianngilaq, kisiannili oqaatigaa tassa nalilersuineq tallimanngorpat saqqummiunneqassasoq, kisianni nalunarpoq tusagassiuutinut saqqummiutissaneraa, taamaalilluni nalunalaarpoq taanna akinissaa. Naalakkersuisooqatigiinninnut piffissami kingullermi suut avissaartuutaammata pasillerneq isaasalerlugu maannakkut taamatut pilersoq? Tassa tamatta ilisimavarput septembarip ulluisa 13-ianni kiffartuussinissamut isumaqatigiissut avammut saqqummiunneqarpoq. Taassumalu kingorna innuttaasut Inatsisartullu akornanni annertuumik oqallinnerit ingerlapput, partiinillu aamma tassani avissaartuunerit ingerlanneqarlutik. Taamatullu kingullertut nuna tamakkerlugu pilersaarut una aamma utertiinnarneqarpoq qamani Inatsisartuni oqaluuserineqarnani, arlallit tassani pineqarnerat tassani oqaatigisinnaavara. Kisianni uppernarsarneqarpa partiit anginerpaat marluk, tassa Inuit Ataqatigiit Siumukkullu, naalakkersuisooqatigiinnissaq anguniarlugu ataatsimiissimasut? Tassa tusarfiit tutsuiginartunik paasivarput una Siumukkut Inuit Ataqatigiit attaveqarfigisimagaat suleqatiginiarnerinik. Qanorpiaq suleqatiginiarneranik ilisimanngilarput. Taamaalilluta neriuutigisimagaluarparput Kim Kielsen Sara Olsvigilu aggersarsinnaasallugit tamakku pillugit aperiniassagatsigit.